Hi, good morning, sir. Yes, good morning. Aji toh moi yate eman khushi pai kena ahi ase. Etia moi, ami la naam toh Ikui ase, aro moi Mahima para ahi kena ase. Aro moi yate, moi kile ahise koile toh, ami yate Longleng Prayer Home tu yate ekdum bhal ase koi kena hunise. Kan para huni thakise, aro kineka hoile bi tate bimar manu khan bi sob bhal kuri diye. Aro ama khan ke blessing manga khan ke bi enika ama khan para bhabna nishina sob toh success hobole diba karne ami ahi kena ase. Aji morning, aji toh aro moi yate olop din hoile bi bohibo aro moi Isor laga blessing dangor lobo, apni laga prarthana lobo koi kena moi aji ahi kena ase. Etu karne etia apni yate kiman sal kuri kena ahise aro apni kinika hoi kena etu miracle toh shuru hoise, etu olop ena koi dibole mon ase ami. Apni laga Thailand toh moi jani bole mon ase. Okay. Aji Mahima toh eman dur te thaka ahi kena Longleng te puncha karne bishi moi bi khushi pai ase. Toh YouTube channel bi kuri na ase moi, PBCA I Mangkam Memorial Prayer Home ena kuri na YouTube channel bi kuri na ase. Etu YouTube channel te kuri na thaka jaga etu te sai kena Isor para toh thik kinika miracle kam kuri na thaki ase. Etu bi sai sai kena suku para bi sabo koi kena ahi kena eman dur para ahi kena puncha karne bishi khushi pai ase. Isor para I Mangkam Memorial Prayer Home PBCA tate dangor miracle kam kuri na thaka toh kan bia hua manu khan, suku para bahar kene dikha manu khan, hawai para tu bia nohoi loi kena polai ja manu khan dhuri kena anile bi immediately Isor para toh dangor miracle kam kuri na bahar hoi kena ja khan bishi ase. Aru Isor para kinika etu miracle kam kuri toh thaki na kore toh moi tate ahi kena prayer center chaplain hoi kena etia already completed 5 years, etu toh 5 years hoise. Etia enika thaka time te moi 7 days, etia toh cha ek cup bi nakhai kena dry fasting kuri kena moi khotom hua sasa moi ke Isor para atma te dikhai kena enika shuru hoise. Aji toh Isor para moi ke mangso te bi atma te bi takot dia karne moi ek din bi ek bar bi bimar hoi kena moi nathake. Isor para moi ke takot dia karne moi etu dangor miracle kam kuri nathake. Aru aji bi youth khan bishi jama kuri na etu church te bhorta ahi kena thakise. Aru youth khan tu kile every Saturday ahi thaki koi toh, every Saturday etu toh home khan nimite nohoi, ami khan Naga manu khan, home khan kiman jon whole Nagaland te ase, bacha khan, youth khan nimite hodai din every Saturday enika blessing mangi kena, long life mangi kena, prarthana kuri na enika jai ase. Etu karne aji bi bishi youth khan ahi kena thaka time te apni bi eman dur para, Mahima para ahi kena puncha karne bishi khushi pai ase de koi kena etu janai di ase. Thank you, sir. Moi bi ekdom aji toh mon bi ekdom shanti hoi kena thaka nishina, aro atma para hi moi ke bi choi dia hobo de, apni laga prayer para hi ami laga khao mangso bi chua hobo de, moi bi bishi khushi pa ase. Aha khan hi, tai khan youth khan hi loi kena ulta moi khan hi aro bishi blessing paise de koi kena moi bi etu janai di ase. Aro apni laga takot te moi saile toh ekdom moi bi kinika hoi kena etu pari ase koi kena moi sai ase. Revival gana bi etu 24 hours apni etu service toh loi kena jai ase. Tate bi gana bi apni para kuri ase, preaching bi apni para kuri ase, healing bi apni para kuri ase. Sob toh apni eni etia 5 years complete hoi ase. Aru etu 24 hours apni enika hi thaka toh moi bi bishi mon te etu iman tak takot para pari bole toh kinika na koi kena moi bi aro study bi bishi kuri thaki. Aro Isor toh, Isor laga takot toh bishi dangor ase na, Isor laga power toh kobole napara toh etu ase na ki koi kena moi ekdom mon te bhabna ekta aro khushi laga ekta ase. Ama khan eni pastor khan hobi Sunday te ek bar hi kotha kuri, aro etu bi aro Wednesday aro Saturday te bi aro alag alag para thuri kena jai. Ketiaba aro pastor khan para bi eni Sunday te ketiaba toh kobole napare. To Isor kotha Sunday te ek bar koa tak bi kali morning toh dukh pai kena thake. Hoileo apni toh ekdom 24 hours continue, day by day continue etu kuri kena ja toh moi ekdom mon te bikhai kena aro etu toh Isor laga power toh alag di kena ase koi kena moi bi etu koa nishina etu bhabana dangor ase. Aro koa nishina apni laga ministry karne bi moi pray kuri dibo aro moi laga ministry karne bi apni para pray kuri dibi de koi kena etu moikhan khushi laga aro tar para miracle kam kura ami dikha karne ama khan la moi la video te sa khan bi kiman jun para moikhan ke video te sai ase, tar laga ministry karne, prayer home karne bi pratna kuri dibi de koi kena moi sob logote etu koi dia ase. Thank you.